to hiya ya milim kitung namu ahile Yubaraj Veer Tikendrazit ahi ama ahile Manipur leng pa Maharaja Chandrakirti Singh tapa ahi Veer Tikendrazit min khema ile koireng ahi ama ahang san luat zia kina The Lion of Manipur china khangthua chiamte naw mahi yaimuna thuki gela ile ei pawa tom ki ma gen ding hile Anglo Manipur war laya British te ananan ziaka August nisom le thum sang khat zagiat som kwale khata mipi maya khai lupa o mahi chi hwai thuai yai ve lampang suanga ki gel te ile agam tho khetu aleitang pe khetu hwai te mi nahi hichibanga Manipur adinga anapangte thegi ge na dinga gamana pe khete hi phathwai ma ma wa hi again danun asama me te te analut masak pen kumu a hi le sangkhat jasegi somguk le giat pek hidana hi ahia huai ma sangkhat jasegi le som le khat chi lamin leng asam gama me zuakin a mu chi bang leng genina aw ma hi to hiya namu pe nai le Badarpur Ghata Veer Tikendrazit Singh lim kitung ahi Lakhipur Police Station kongaleng alim kitunga omahi Meitei kumpi Marjit Singh hunin leng Barmate Hongdau ziakin Kachar Asama agal taiwa huai hun pen Manipur history a 7 years devastation akichia amau pawin chahi tariet khuntakpa akichia e Manipura Barmate na sangkhat jagiat som le kuapan sangkhat jagiat som ni le guksung vai honghomwa hiai pen meitei kumpi in kwansung kitu alo na ziaka thilpiang hi achi the he Assam state sarkari na hi hoi ma khatai le North Eastern state sunga freedom fighter te limte tun hiat ding chi hi wai dung zuina tribal leaders mi giate lim pa khata anatung khia ahi hiai hi North East a states Arunachal Mizoram Manipur chia chi minister teng bangin leng hoi saina ki pa pi thua kha ko